Ma sabi nes vida Ka ten no riba mundu Li ka tene magia Nen lugar pa no. Como é que é pessoal, mo ki stadu go nada ka buli Na kumesu bu sa ta odjaba risenti tema di Nedjah Múzika txoma Pa Sempri dja sa ta roda na YouTube I bo é ben-vindu nes kanal ki ta traze-u novidadis di mundu kriolu Ba ta poi gostu, partisipa na kumentáriu Ten más pa frenti ki ta ben interesa-u Nton kontinua ku nos Pa fla nhos ma Nedjah sta ta pripara lansamentu di un novu tema ki ta konta ku partisipason di si kunpanhera ki ta txoma si mudjer mai di si fidju. El si, Nedjah ta konsidera ma el ten un vós suavi, di pas i ta inkaxa perfeitamenti na si novu projetu. El ta fla ma é ses primeru son djuntu. Sobri Love é nomi des tema ki dja nu tene kapa pa bu txeka. Fika atentu, sin ki sai nu ta traze-u li na novidadi kriolu. Pa fla-u ma el si tanbe resentimenti tinha lansadu un múzika ki ta ben ku nomi Reaji. Nhos txeka. Dja ka kre konpeti ku mas ningen N ta da-u xansi di skodje se kumigu kre bai más alén. Óras ki N lenbra Nha Fidju é nómi di novu tema di Carter MC, jóven talentu di Tarrafal di Santiagu ki sa ta lansa si EP Indie i nes EP un di kes tema dja sta riveladu, ki é un tema ki ta ben en omenajen a tudu kriansas ki dizaparese na Kabu Verdi. Nhos fika ku un trexu. Es leba nha mininu, yeah. I oras ki lembra sodadi ta perta-m Sa ta xinti mi so. Dja bu imajina Mark Delman i Neyna djuntu? Si na nau, fika ku nos, nu ta traze nhos el un koxi. Mas gosi, nu ben pa novu EP di Ses Fei, Pull Up. Dja sta ta roda na street, na tudu plataformas dijital, bu pode konsumi tanbe na YouTube, dja sta la alguns vídius i single. His Love é un di kes tema ki ta faze parti di es EP des joven artista kauverdianu ki atualmenti ta sta la pa Purtugal, ki ten stadu ta konkista dia a dia novus fans. Izatamenti, si múzika sa ta toka i toka ben. Nhos fika ku un trexu di Easy Love. Nos é kel love ma kel ki mostra-l ka kel ki ta parse Bu ka meste love me, ma baby don't judge me Bu pode ben lumi ilumina-mi ki sa li ta arde. Mark Delma i Neyna na Paris. Izatamenti, pa un seson di fotu. Será ki é só isu? Sabendu ki es dos é dos talentu di múzika, será ki es ata sirbi só pa ser mudelu nes prujetu li ô ten algun múzika pa ben? Hã? Bon, nu ka sabe. Má na diskrison des vídiu, Mark Delma ta fla, Filhu di kusturera na Son Visenti ta faze un trabói di mudel na Fransa. Bon, Mark, será ki é só trabói di mudel ki bo ti ta faze la? Ô bzot ta ba faze un múzika en konjuntu? Bon, ka sai si N sa ta papia sanpas dretu. Si sin, nhos dexa na komentáriu. Ya, bon pesoal, nhos txeka un txerinhu des modelajens. Ben pessoal, kel é novidadi kriolu ki N traze-u li oji. N ta spera ma bu gosta i kuzê ki bu gosta más di odja li, dexa na kumentáriu kuzê ki bu ta kre pa nu traze, dize-m la. Pasa na Instagram també ba ta sigui nos konta pa la, nu sta konektadu. One love.